Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi lur. Bertemu lagi dengan saya ya di channelnya Araska Fishing. Untuk kali ini saya akan mencoba spot nyelempet ya, punyanya Bah Jejen. Pantengin terus dan dukung channel saya dengan cara like, komen, dan subscribe. Untuk lokasinya ini ya, bersebelahan dengan Salam. Nah, di sana Salam, Jatinenggang, Banggong, dan ke sana ke CHR, ke Coklat ya. Emang cepet kah datang ke laut-laut? Tapi dahulu kan di polos pisan. Tong polos atuh. Bohong. Ke. Tah, sijakeun bohong batu. Wah, tuh bener. Akuarium tah, kop. Iya. Oh, bisa bajakeun tah. Bau memulek. Ya, Nyerang apa ya? Ke Madeep di. Kirain urang heng. Loba adrenalin ini bohong gitu. Cium euy. Bogo, budak. Nyerang lip. Jadi izin ngalahan penting bocor pantesan.
tim B. Tim B bikin gelar unggul. Koja mana Jis? Koja. Bulan? Koja. Tuh, nah kantong deket. Ari mah kudu di koja sorangan pajar. Tapi dan nyorang caca ge.